Horas. Masuk mahitatu ibadah, taparade ma roha do pikirata, mared de mahita. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangahan na denggan jala manangahan na niluluan ni Jehovah siyan ho. Ima mangulahon sabing dohot holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho hasarepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Sa lehon jala batubu madihami haporseaon na sitong. Tabay mahaporseaon nami ganupari asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na sumarpangasi
Asa holong rohanami dohot di dongan nami jolma. Leho dihami pakirimon na mangolu. Asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared dehita. Tatangihon ma patit ni debata, ima Galatia onom ayat 2. Songonon ma didok. Masiurupan mahamu mamorsan akan doki, ay ima dalan mangradoti patit ni Kristusi. Ima sahatna, atong rap mahita mangidogogo laho mangulahon. Aliyam, saya pargogoy mahami mangulahon na barto pati mi. Amen. Mared dehita. Oh
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habelion mi manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Mas sayjot tuhasahi hami homar hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroi. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa hati-hati nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogonami. Nang dongan nami dang doso diri nami hubayan hami. Di baheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami di hamatian sa leleng nileleng nai. Alay na maporus mahamin waing tuasi ni roham nagudangi mangido siyan nasa rohanami hasesan ni dosa nami sa luhut na. Sa urupi mahami paubaho rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiyay. Ale Tuhan, say asima roham di hami halak na dangolon. Amen. Baga-baga taringot tuhasesaan ni dosa. Songono do pagkaholongin ni debata di portiyon, pola do anak na nasasay di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana, jala hanguluan na sa leleng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Mared dehita. Hatani debata epistel di minggu tasaderion, imana tersurat di 5 Musa 15 ayat 6 sahatu ayat 10 sada. Tajahama marsoring-soring. Ai pasupasuon ni Jehovah debatam doho songon naong pinarbaga-baga na hiyan tuho. Jadi pasalion mo matorop akabangso parbegu. Alay dang mersali ang goho. Jala gonggoman mo matorop akabangso parbegu. Alay ang goho dang jadi raja nasida. Ikon ringgas so mamuhay tangamu di ibana,
Jala buaso pasali ibana pasikopon di ibana merguru tugodang na nahurang di ibana. Ikon buas lehonommu ibana, unang pola mermuruk-muruk roham dina mangalehon ho tu ibana, ay alani ido pasupasuon ni Jehovah de batam doho di saluhut ulaunmu, dohot di saluhut na jinama ni tangammu. Ima sahatna martua doa kena tumangihon hatani debata jala na opiapsa. Amin. Marede hita. Tidak ko mahaporsiaw tay songon naung niha tidak ko nidongata sa haporsiaw di sadok portibion. Rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pergogo na satu dosa, nato mapanangin Au porsea di Jesus Kristus. Bayanan pamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot namate. Au porsea ditod di perbadia, dala adong sadawuria na badia. Huria to panyala Kristen akan abadia. Doh dia sami dosa. Doh dia tayo na madok. Mulak mangulu do sugo dan halak na mate. Doh yang luan na sorasuda. Amin. Tatangihon ma pujian sian kor punguan inahana. Tatangihon ma pujian sian kor punguan lansia.
Datangihon ma titing di huriata. Shalom Mamanginang. Tapi ma warta manang titing nama ragam di mingguta nasa mingguon. Guarni minggu sadarion ima minggu pauno pondung trinitatis doho topik minggu marsiurupan. Poin napa duahon nama ragam, napa jolo ruas nataba. Mamuka sadarion minggu tanggal 12 Juli 2026. Gabe ruas ni huriata ma keluarga napa jolo. Amang Jansen martua butar-butar inang Mauren Deborah Pajaitan. Rap dohot 2 halak iana kona. Nasida Rosian HKBP Delitua Resort Delitua Distrik 10 Medan Aceh. Alamat perumahan Panorama Tolu Blok H 10 nomor 15 Kedaung Sepatan. Sian Wik 32 NRJ 2 onom Sadawalu onom walu. 2. Amang Simon Sitepu Inang Nurhayati Manalu. Rap dohot 2 halak iana kona. Nasida Rosian HKBP Sihorbo Resort Adian Nangka Distrik Onom Dairi. Alamat Jalan Pembangunan Tolu RT 005 RW 012 Sian Wik Pitu NRJ 2 onom Sadawalu onom Sia. 2. Pabagason titik paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Epan Martin Sinebela anak ni amang todo 7 habisuhon Sinebela tubuh ni inang Rosita Tapubolon Sian Wik Tuluplonom ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Dohot Orwana Priska Juliarta Siregar boru ni amang Bempi Siregar almarhum tubuh ni inang Serti Pakpahan ruas HKBP Cikampak Resort Cikampak Distrik Sapulualu Jabar Tengdi. Partupolon di Patupa di hari Sabtu tanggal 4 Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota. Masuk pukul sia 00 WIB. B. Tikting naparjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagasoma. Welman Halomoan na 70. Anak ni amang Yansen na 70 almarhum. Tubuh ni inang Lastaria Sitijak almarhum. Sian Wik 37. Ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Dohot Orwana Manna Simanulang. Boro ni amang Esron Simanulang. Tubuh ni inang Roma Marbun. Ruas HKBP Sijarangosada Resort Pakat. Partupolon di Patupa di hari Senin tanggal 6 Juli 2026 di HKBP Sijarangosada Resort Pakat. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 di HKBP Sijarangosada Resort Pakat pukul 10.00 WIB. Tolu Ruas Namoding. Di hari Sabtu tanggal 11 Juli 2026 Nunga Jumolo Marujungolo inang Mastiur si Hobbing umur 67 tahun Sian Wik 17 NRJ 1100. Debatama na mga pulis yudi keluarga na tinarikon na. Jala di Patupa do sadarion parmingguan di rumah duka masuk pukul 08.00 WIB. Niuluhon ni inang Bibel Pro Bertauli Hutauruk dohot parhalado na Sian Wik 17. 4. Ruhut Parmahanion dohot Pamisangon. Mamuka sadarion minggu tanggal 12 Juli 2026. Dang ruas ni HKBP Tangerang Kota B. Rosalia Lubanggaul Nasian Wik 30. NRJ 0102. Ala marhasohotan dang sian pangatoyon ni Huria. 5. Pensiun Situa. Sadarion minggu tanggal 12 Juli 2026. Di parmingguan pukul 10.00 WIB. Tapatu pado paborhaton 2 halak situa pensiun. 5.
amang situa boner munte nasian wik saplopat. Dohot inang situa rospita manurung nasian wik sada. Onom. Situa wik. Hobar tu haputusan sermon parhalado. Mamuka sadarion minggu tanggal 12 Juli 2026. Nagabe situa wik sada. Ima inang situa hotmian situmorang. Dohot situa wik saplopat. Ima amang situa sanggam silitonga. Pitu. Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2026-2027. Di patu pahuriata do marguru maka tidakon haporsiaon tahun ajaran 2026-2027. Alani tuaka yanakon ni huriata nanaing marguru Malua. Nunga boy mendaftar tu sekretaris negeri jata di tiki jam kantor pukul 10 saat pukul 16.00 WIB. Jala dibuang ma fotokopi surat terdidi dohok surat pengantar sian situa wik. Pendaftaran mamuka tanggal 10 Juli saat tanggal 7 Agustus 2026. Walu. Sosialisasi sistem budgeting keuangan HKBP. Di hari Senin tanggal 10 Juli 2026, maringanan di HKBP Jati Waringin. Di Patupa HKBP sosialisasi sistem budgeting keuangan HKBP tu 4 distrik. Ima HKBP distrik DKI Walu Jakarta. HKBP distrik Sapulusia Bekasi. HKBP distrik 21 distrik Banten. Dohot HKBP distrik Sapulualu Deboskap. Hobartusi Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota. Sekretaris Bendahara Dohot Parhalado Parartaon Borhak do Maddohoti Ulauni. Poin napatuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Kunjungan gerejawi pada hari Minggu tanggal 10 Juli 2026 di Patupa Punguan Ama Kantata Gloria do kunjungan gereja tu HKBP Limo Resort Cinere. Niuluhon ni amang Pendeta Sardono Siburian STH. Nabapaton diakoni pelayanan kasih. Kegiatan seksi pendidikan hobartu program kerja seksi pendidikan domutusi di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026. Mamuka pukul 14.00 WIB di Patupado Partanyangan Paborhaton pelajar mahasiswa mamuhai tahun ajaran baru. Naparsidohot ima sude pelajar mahasiswa ruas HKBP Tangerang Kota mulai siang kelas sada sampai dengan calon mahasiswa perguruan tinggi manang kedinasan. B. Motivasi dohot edukasi pendidikan. C. Pasahat apresiasi dohot bantuan pendidikan nabarjolo. Tu siswa-siswi kelas sada sahat tu kelas 12 tahun ajaran 2025-2026. Dohot nilai rapot minimal 75. Boema pasurat terdiri sebagai calon peserta manfaat. 2. Nilai rapot semester genap mulai halaman 1 sahat tu halaman naparpudi. Asa di screenshot manang di fotokopi. Jala dipasahak matu situa wik nabi. Jala dikirimkan matu seksi pendidikan na lebatna tanggal 27 Juli 2026. Berikut urutan tertinggi nilai rapot godangna 110 halak. Nama jalo apresiasi pendidikan. D. Parsiajaran agama Kristen dimulai di hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 di gedung sekolah minggu lantai 2. Dohot gedung baru lantai 2. Domutusi tu siswi kelas 1 sahat tu kelas 12 tahun ajaran 2026-2027 naso majalopak di sekolahna diwajibkan hadir lao madohoti parsiajarani ganup hari Sabtu. Jadwal menyusul jala di share to grup week nabi. 2. Ucapan selamat dan doa. Pultamer manang parhalado dohot sudi ruas pasahaton. Selamat ulang tahun hari hatu tubuh tu 104 halak ruas. Dohot selamat ulang tahun pardonga saripeon tu 25 keluarga. Hatani di Batama dok saya dilehom matu hosi suhu roham. Jala di pasaut nasa sakap me psalmen 20 ayat 5.
B. Tusudi ruas namar sahid. Saya dilehot Tuhan magogo dohot hahi pason. Hatan itu hatta domadok. Saya homa pamalu mau ali Jahoba. Asatung malu muhilala. Saya homa mangurupi au. Asatung dapotan pangurupi onau. Ai hodo puji-puji oku. Jeremia 17 ayat 14. Songoni matikting di minggu tasadarion. Dia katikting nasoni jaha honwaing tajaha ma di buku digital sahatu grup WA Ganup Week. Molo adong akka nahurang takas di panuratonon doho di pajahao di tiktingon. Tapatakas matu perhaladu di week tabi. Manang tu sekretarik ni huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huriata. Jala di pasu-pasu ma nang parhalado doho ruas. Lau patupahon akka ulau nadengkan di huria. Bain sangap di goarni tu hatta. Amin. Horas. Ede pujian sian kor pungunang Ina Maria. Laus didute manon ede pujian sian kor punguan Ina Deborah.
Maredihita huhut tapasaha mapeliata pilihan sada B dohot pilihan 2. Ramena
pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna amanginang. Salom. Hatani debata jamita di minggu tasadarion di minggu paonopon dung Trinitatis na tersurat di tolu Johannes Biddusada mamuka sian ayat 5 rodi ayat 2 hujaha madihita. Nadenggaddo pabahemi anggia natu akadongan nang tu akka tamue. Diha tidak kon nasida do holong ni roham. Dijolo ni huriai. Denggamma pabor hatom munasida marguru tunatama di debata. Ai alani goarido nasida borhat. Dangadong di jalo nasida agia aha sian akka parbegu. Dibaheni tamama hita majakon akka nasongoni. Asa gabe dongan pangula hita pajongjong hasit tongani. Ido sahatna. Hurian itu hatta damang dainang hita napungu di son nahuha holongi di bagasan Kristus. Turpukon ima surat ni Apostel Johannes sada sian-sisian ni Yesus nahea dibuang di Pulau Patmos di masa ni kekaisaran Domitianus kaisar Roma ujui. Di pasahat si Johannes suratna tu si Gaius tak kalak bata konate. Bahasa di pasahat suratna ala denggan ni parange dohot pabahenan ni si Gaius tuhuria na paborhat barita nauli pararaton barita nauli ima Tuhan Yesus Kristus si palua na pinararat na pina sahat ni manang ni hati dakon ni akka padokma akka parhalado, akka ruas, naborhat sian huria nabe, sian inganan nabe, tu akka inganan na asing, asa sar, asa hatop sahat, barita haluaoni, asa saluhut nang nasida dohot, nasida, dohot hita taruli haluaon pinuan ni Tuhatta Yesusi. Dang na di pabua-bua si Gaius haburzona tu si Johannes dang. Alai ruas ni huriaido natoropido pabua-buahon songo dia haburzona. Tutu saya dong do halak molo dibereng dongan na burju marsilehon-lehon somor rohana. Tak setuju ibana, maralo tu rohana. Asa iliokoro somal linna kan. Mamereng keadaan ido ubahen na disemangati si Johannes. Si Gaius unang macohot mabahen na dingkan. Ayadong do namargoar si Diotrepes siat tonga-tonga ni nasida najuk rohana molo dibereng dongan na marsilehon-lehon. Ahado sialana ubbahejuk rohana ala dietong doi hira napatibu hodiri na mga lehoni. Hapedak songoni si Gaius sian serep uduk ni rohana do mga lehon. Ala haporsiaon na. Parbue ni holong. Ala ni haporsiaon do mana mendorong. Mangojar rohana mga lehon mangurupi.
parbarita nauli. Amanginang adong tolu nang dohonon ni turpukot tuhita na parjolo pangurupion niodjar ni haburjuon. Niodjar ni haporseaon. Dang madjalo baladjo na jolo parbarita nauli diobbas ni si Paulus. Marsigat tung tu parbue ni haporseaon ni ruas ni huriaido. Bamoladong di lehon sian haporseaon na baima. Dipakai, ima dibagi-bagi, dipatuk, laho marbarita nauli. Ido na pinataridahon ni si Gaius, dijakon parbarita nauli, ditamuei, dipasari-sari akan narikot di ngolu ni nasida. Jalana ni lehon na nadumenggad do, nabuhi tarbahetsa, siap parbue ni haporseaon ni ojar ni holong do. Dang rima-rima manang lobi-lobi. Na nilehon na panguripion na tu parbarita na uli. Bulus dorohana mangurupi. Dang naeng manggulut jabatan ibana. Manang asasiat lomo ni rohana dihuriai. Ubahen na diurupi. Dang. Songonido di patupa si Gaius pangurupion na tu akka paisolat manang na rosian hutana asing tu sada huta dang adon do pejabuna di pasiat bongot tu bagasna mangulon manang marborngin songonido tong di patuduhon si Gaius pangurupion na tu akka nahurangan lumobi tu akka dongan sahaporseon na amanginang di partikiata sinuaeng gudang do nabuhi patupaut ta mangurupi ulaon parbarita nauli. Ima gabe hataridaan ni parsido hotot ta mangurupi akka ulaon marbarita nauli. Adong doy na mangurupi ulaon marbarita nauli doho manarihon akka narikot pakyon ni akka parbarita nauli. Ima patuduhon naung dohot ibana. Manang naung dohot hita marbarita nauli. Jadi dang pola ikon na marhalado songon amang inang si paborhaton tanok pensiun nung ngagok na sida marumur onop 5 taon. Dang ikom martohonan si tua mangurupi pandita mangulahon-ulahon di tongani huria. Dan alai sudedo ruas ni huria mangurupi marhite akka pabahenan patukon pakkubasion akka narikot di tongani huria. Tidak semua orang di antara kita dipanggil untuk berdiri di depan altar ini manang siap podiumon marjamita. Tidak semua orang dipanggil untuk pergi ke pedalaman terpencil atau sebagai misionaris. Tatinggalhon akka ulota lau hita marbarita nauli songot tu pulau Rupat Sumatera Barat rupani. Dan alai dia manabui bahenotta. Songon pengusaha hita, karyawan, guru, ibu rumah tangga, dokter, akka partiga-tiga, manang petani, boido siap parbueni i, lehonotta akka narikot dalan mangurupi, molongata patupai, nunga dohot hita marbarita nauli tuluak na asing. Marhite akka napinaborha ni huriatta mangula tusi. Ketika Gaius membuka pintu rumahnya memberikan makan dan menyediakan berbagai bekal hamba Tuhan, Gaius mungkin tidak ikut jalan kaki bersama dengan para hambanya. Gaius tetap tinggal di rumah. Tetapi di mata Tuhan,
melalui kebaikan dan topangan fasilitas nani lehon ibana tu akka parbarita nauli nunga dohot ibana bagian atau ikut serta dalam setiap jiwa yang diselamatkan menginjili. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, ketika Anda mendukung pelayanan gereja dengan talenta yang ada, upamana parorgan rohani, perseruling, manang pardramben, mamake tata gading, manang konduktor, martak, mangajari, maredde. Nunga tarajumi hita naung dohot mangurupi pakubasio di tongani huriai. Ketika kita menolong orang asing di luar sana yang sedang berjuang menyatakan kebaikan demi Tuhan, dohot kita maka tidakkon hasit tongani, taurupi nasida, nunga dohot kita maka tidakkon hasit tongani. Maka tidakkot Tuhan ta Yesus, molope di tahun nasida akka hamaolon, adong na diburbari parmingguanna, inganan beribadah, alay molota support, manang taurupi, tamotivasi, nunga dohot hita bagian ni namakubasi di ulaw ni. Napaduahon, haburjuon nagabe panidangion. Dakkea di pabua-bua manang dihagijak ko si Gaius akka na binahenna. Pangurupion na pinatupana. Dang. Huriesa diri do makatidak kotsa. Songonido nang si Demetrius guarna sian ruas ni Huria. Imana do pabua hotu si Johannes. Pabahenan ni si Gaiusi. Gabe do masih Johannes madok mauliate tu si Gaius. Disurat to surat dang palagajang tulu Johannes sadaon 15 ayat do alai ala haburjuon sian ni ojar ni haporsion na ngatar surat guardi si Gaius di Bibilon. Ima argani halak naburju mangurupi diadopan ni Huria lumobi diadopan ni debata. Amanginang pangurupio dia ma naung tapatu padi ngolutta. Ditongani keluarga, ditongani Huria, manang ditonga-tongani masyarakat. Marhite turpukon, diajari dohita asa unang gabe dalan pati bodiri, manang paburnang diri marhite ulaw nadenggan, hita patupahon nadenggan. Molo tungadong namarnida sa pabahenata na denggani halak na asing mapabuah-buahoni dak pola ikos sa hita. Molo ta posting na taula di media sosial unang madalan pati buhod diritay manugihod dongam may asa parsidohot patupanadenggan. Ido ubahen na didok na nilehon ni tangasyamun unang diboto habiran. Ketika kita menolong orang lain atau menolong sesama, ketika kita menolong pekerjaan Tuhan, atau ketika kita memberikan bantuan kepada orang yang membutuhkan, Tuhan tidak hanya melihat. Dakkolam marnida Tuhani. Ahana talehon. Tetapi Tuhan melihat bohado hita pasahat toni. Ahado motivasita mangalehon, mangurupi. Dan sian semata balganina nilehon. Alai sia dia dohita borhat mangurupi siurupan. Ido nani ida ni debata. Molo di Lukas 20 sada, ayat sada 1 ayat 4.
takas do di dok Yesus tuak kasih sianna. Dia do nagumudang pilihan ni nama dumaido, nama moraido, manang na ina nama balu na pogusi. Kodoh do pogos na. Ay gudang do ina nama balu alay mamorada. Anggo iturpukon na pogos do. Didok Jesus ma gumudang do nanilehon ni ina nama balu na pogusi. Ay siyan na adong di iba na do dilehon. Siyan hapoguson na do ditupakkon. Alay anggo nasida na mga lehong godang, siyan lubi-lubi na do dilehon. Lapatan na, naksonal-nal di ida pertibiyok kita mangurupi, di boto tuhatta do aha do motisipasi ni ganup na mga lehon, si boto roha do debata. Siyan dia do habor hatot ta mga lehon, napati buhod diri do, manang murni do, huleho ni mangurupi, jalan naso harap ponok kubalos siyan na huurupi i. Ay gudang do mga lehon, dituntut balos siyan na niurupan na. Alayang gosihutton Kristus, manang songos si Gayuson, dia tidak menuntut balas. Orang yang dikasihi akan membalas sama dia tidak. Dirajumi ibana do, nunga jumolo debata mangalehon pasu-pasu na arga tu ibana marhite anakna Yesus Kristus na mamilehon, sumeahon hosana asa mangulu hita, asa mangulu si Gaius, asa mangulu akkana porsea. Parbueni ido ibana madok mauliate tu di bata marhite na mangurupi. Asa ganup halak na porsea na mangurupi marsi lehon-lehon dang manuntut balos sian na niurupan. Anay di ha porseai debatado mamalosi i di ibana. Napatuluhon akamanginang pangabat di ulaw na dinggan. Dak say sude marlas ni roha molo tapatupa ulaw na dinggan. Balik sa adong do na somor roha. Sahat tu na manguray. Mamuruki akka napatupahon na dinggan. Songon na hugwari na kingani si Diotrepes. Buy di tazaha di ayat siya. Gulut rohana di jabatan di Huriyay. Di parwaroa akka parbarita nauli, dang diurupi akka parbarita nauli, diorai akka naburjuroha, pola tahe, adong dipabali sian huria ala, dang olo naburjurohai mangului ora-ora ni si Diotrepesi. Amanginang unang masumurut hitas sian ulaw na denggan binahen ni akka nalateroha. Nasomor matana marnida dongan na mabahen na denggan. Sotong. Sai tauduti marsiurupan mabahen akka na denggan. Unang macadi hita mangulahon na denggan. Poda manang Amsal 10 sia ayat 10 pitu didok songonon. Siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya itu. Napasali Jehovah do, manang ise namardengga basa tunapogos, manang tunagale, jala debata mabalotson dengga basa nai, tuibana. Ima bohalta, ima ojahatta mangurupi nang huriat tapi akka manginang taurupi masyan ukap nirohatta siap berjuta. Muladong di huriat ton noaeng 1 bulan Februari amanginang 2020 itu
ikol lehonota do tok 100.000 per bulan laho macicil tano na tatuhor di pudi ni garejon. Patulu haliom may hupasaha di son. So tungadok pakilala atta merasa terpaksa. Ay tatuhori lau dihita do. Dang na marisuang. Lau di akka peparat tasogot tu akka generasi penerus. Dungi muse asa unang terganggu hasonangatta marminggu di ingananon. Ay monopola naso saha porsiao dohot tita manuhori laos di pajongjong muse di si inganan ibadah nasida batarganggu dohita sasitong na dang alani naung mamora huriaon manuhori alai taha porsiai patu konni debatado gogotta mamalamalai asa lunas. Asa adong pakyota sonak kita ibadah di son. Alaniak kamanginang hita napungu di son nunuti hamuma mangurupi huriatta marhite tok tai. Ajak kamu akkadongatta. Togihok kamu. Jala muluadong akkayanak kota naung karejo, naung adong buhay bahenon na, jujuy hamu mabayan na denggan mangurupi huriat tao. Unang abati, nga huliyaw be kewajipat tayo na ang warong dope na buhay bahenon ni keluarga tayo, silahkan. Ay ganup na mabahen na denggan, tuwa kaparbarita na uli, tuhuriya na pasangapod debatado hita di siya. Asa amanginang di patau di pargogo itu hatta mahita laho mabahen akan adenggan di tonga-tonga ni huriatta. Naparpu di sahali tu damang dainang na purna di bagasan sadarion. Mauliate ma ala sahatu umur 15 tahun kamu mangula di huriattaon molo amang situa boner munte nunga leleng ni sepuluh 27 tahun amangat molo inang 20 sada tahun. Hamuna dua dung di jalo hamu tohonani sahatu tikion dang marbaladjo hamu siani. Gogo pikiranmu ari-arimu do pilihanmu. Dang sisa-sisa manang lobi-lobi ni tikimu di lehok kamu. Alai sengaja do di papulik kamu tikina argai laho makubasi huria di wik nang di huriaon. Sian tulus dohot hapor siaw muna mangulahoni manupak matuhatta. Di hamu dohot di keluarga jalan mau lihat di tuhattai godang ni dongan na sosaha pensiun ate. Boy hamu di bagasak kahipason pensiun. Autor songonna las doro hakku mamereng mulo saha pensiun, saha doa nang pensiun na hakku do. Ay so buwi berengon alani tokin nai nama. Hari ini resmi amang inang pensiun. Jaladuk pensiun kamu di parhalado HKP Tangerang Kota au mana tertuan non. Itu ate. Ay tanggal di bulan 11 pensiun mahami. Itu sehingga biau mana tua di parhalado. Jadi ngawi do honon niak kaya anak komuna tahu opung alaona tertua kan itu. Las maruhamu amanginang pasu-pasu ni tuhat tamadi tu pakot di hamu sikka ni pangurupio muna makubasi padita makubasi uluan makubasi di tongani huria di sude kategorial di wik somarnida upahamu di nunuti hamudo mangula tohonammu.
tuhatama nang mangalehon hahipason, akka pasu-pasuna nang pedung pensiuk kamu, unang matcohot pinomat di bagasta, gabe sitidangi Kristus, ditongani keluarga akka peparan manang ditongani tetangga. Di pasu-pasu tuhatama damang dohot dainang sude keluarga. Omma barita nauli dihita kamanginang, di pasu-pasu tuhatama hatana gabe bohalta mangulahon akana denggan. Amen martang yang mahita. Mauliate Tuhan di asi denggap basam di tupak koko di hami hatam nagabe bohal nami. Hatamima nagabe ojahan nami mabahen akana denggan. Mangurupi akana patut siurupan ditongani huriam, ditongani keluarga, ditongani masyarakat, lumobi mangurupi akka parbarita nauli, asa sahat haluaon na binuami, tu akka jolma na di ujung ni portibion, na sosahat dope barita nauli. Pasu-pasu ma ruas ni huriam, akkana mangula di ulaon nabi, asa siani bui lehononna mangurupi akka pakkobasion di tongani huriam. Pasu-pasu huriamon, asa margogo hami marhite parhaladong makkobasi huriamon, na met rodi na magudang, borhat sian holong las niroha, sian gogo nami hami makkobasi, so tarpaksa, so marungut-ungut, nakpe so sadia hujalo hami, bahkan akka situa nami, naso majalo balajo sian pakkobasioni. Alai marhite tulus las niroha, marhite haporsiaon nami, songon naposom si Gaius, songoni mahami, makkobasi ho, marhite na adong dihami. Hulehok kami pangurupion nami betu huriam, sian ni ojar ni holong dohot haporsiaon nami, so tarpaksa, so mangalului jabatan, so patibbo diri nami. Molo hulehok kami akan patuti, tu huriam, napasanga pokodo hami Tuhan. Alani mauliate gudang di hatam na argai, mangajari hami asa talup mangosiurupan, marhiti akka ulaw na denggan ni ojar ni holong dohot hapor seao diho. Pasu-pasu mahuriam HKBP khususna HKBP Tangerang Kotaon. Ruas ni huria na met rodi na tua-tua. Sai homa mangaramoti arian nang borngin, disude akka ulaon nang diganup inganan nabe, pada umara parsahiton, tupak akka ulaoni, makorhon las niroha. Hutangyakon damang dainang na pinaborha ni huriam, purna pensiun sadarion. Amang situa boner munte dohot inang situa rospita manurung. Las rohanami, rohani huriam paborhaton. Ala pasitutuon nasida nasailaon makkobasi ditongani uik nang ditongani huriamon. Ale Tuhan sikka ni akka ha basaon haburzuon nasida, pasu-pasu mangoluna, keluargana, sai manupak jala bahen majadi akka nasinita nasida obat tulomoni roham, lehon hahipason dinasida nang di keluarga saluhutna, na di bagasan parsahiton inang keluarga ni amang situa boner munte, sai pasikop hahipason na marhite ubat na pinakkena, asa toktong tutikki na neng ro, di bagasan hahipason ibana mamuji pasangapo. Ale Tuhan urasi mahami sian nasa dosa namibe, asatalup hami tarudi diasi dohot denggan ni basam,
marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Marede mahita huhut papungu pelean tu pembangunan. So
Saudutima acarata paborhaton situa pensiun dua halak siat tonga-tonga ni huriatta amang situa boner munte dohot inang situa rospita boru manurum. Titik kimarede hitan non Roma tuzulu damang dohot dainang si paborhaton pensiun. Marede mahita. Hurian itu hatta, nuaing paborhatot tama amang situa boner munte, naung marhobas di huriaon mamuka tanggal 20 Juli 2003, sahat rodi sadarion minggu tanggal 12 Juli 2026. Dohot inang situa rospita manurung, naung marhobas di huriaon mamuka tanggal 10 November 2005. Sahat rodi sadarion minggu tanggal 12 Juli 2026 mamongoti pensiun nasida sian ulaon hasituaon mangihutton aturan ni huriata Huria Kristen Batak Protestan 2002 dung amandemen paupatton ponggol pasiahon bidu 43 ayat 6 taringot tu situa poin onom ayat onom taringot tu pensiun. Pensiun do sahalak situa molo dung marumur 65 tahun. Alai hot do tohonan hasituonna. Jala pasahaton nipat ditaresok masurat ketetapan pensiunna. Alani upasahat tami matuhamu hata mauliate disude pakkobasion naung niula homuna di huriat taon. Sai di pasu-pasu tu hatta masude ulaon hasitua muna bahen sangap di goarna dohot hatotogu ni haporseaon ni ruas nahi nobasa muna. Atong tagan so pinaborhat hamu madalani pensiun sian ulaon hasitua ni tatangihom majolo surat keputusan pensiun sian ulaon hasituaon di amang situa boner munte dohot inang situa rospita manurung. Surat Keputusan Pensiun Penatua nomor 0480.21.0201/0201/7 Romawi/2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten, berkedudukan di Kota Tangerang, Provinsi Banten.
menimbang, mengingat, memperhatikan, memutuskan, menetapkan bahwa nama Sintua Bonner Munte, tempat tanggal lahir Sijarango Sada 10 Juni 1961, ditahbiskan Minggu 20 Juli 2003, Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 23 tahun. Pensiun dari penetua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di HKBP Tangerang Kota hari tanggal Minggu 12 Juli 2026. Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Resort Pendeta Sabar Manulang SPD ditandatangani. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan 1. Sekretaris Bendahara Resort. 2. Sekretaris Jemaat. 3. Ketua Parhamaranggion Parhalado. Piagam penghargaan. Ucapan terima kasih atas pelayanan hambanya sebagai penetua Sintua di HKBP Tangerang Kota. Dengan ini kami menyampaikan selamat menjalani masa pensiun dari Majelis Hapar Haladoon Hasituaon kepada yang kami kasihi Sintua Bonner Munte. Kami selalu mengucap syukur kepada Allah karena kamu semua dan menyebut kamu dalam doa kami. Sebab kami selalu mengingat pekerjaan imanmu, usaha kasihmu dan ketekunan pengharapanmu kepada Tuhan kita Yesus Kristus di hadapan Allah dan Bapa kita. 1 Tesalonika 1 ayat 2 dan 3. Surat keputusan pensiun penatua nomor 04-21-01-01-7 Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten, berkedudukan di Kota Tangerang, Provinsi Banten. Menimbang, mengingat, memperhatikan, memutuskan, menetapkan bahwa nama Sintua Rospita Manurung SPD MPD, tempat tanggal lahir Tapanuli Utara 12 Juni 1961, ditahbiskan Minggu 13 November 2005, Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 21 tahun. Pensiun dari penetua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di HKBP Tangerang Kota hari tanggal Minggu 12 Juli 2026. Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Resort Pendeta Sabar Manulang SPD ditandatangani. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan 1. Sekretaris Bendahara Resort. 2. Sekretaris Jemaat. 3. Ketua Parhamaranggion Parhalado. Piagam penghargaan. Ucapan terima kasih kepada pelayanan hambanya sebagai penetua Sintua di HKBP Tangerang Kota. Dengan ini kami menyampaikan selamat menjalani masa pensiun dari Majelis Hapar Haladon Hasituaon
kepada yang kami kasihi, Sintua Rospita Manurung SPD MPD. Kami selalu mengucap syukur kepada Allah karena kamu semua dan menyebut kamu dalam doa kami. Sebab kami selalu mengingat pekerjaan imanmu, usaha kasihmu dan ketekunan pengharapanmu kepada Tuhan kita Yesus Kristus di hadapan Allah dan Bapa kita. 1 Tesalonika 1 ayat 2-3. Au Pandita HKBP Resort Tangerang Kota, paborhaton hamu amang situa boner munte, mamongoti pensiun sian ulaon situa di HKBP Tangerang Kota. Di bagasan goar ni de bata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia. Sai di pasu-pasu de batama pakko basio muna nasai laon, bahen sangap di goar ni Tuhata. Amin. Au Pandita HKBP Resort Tangerang Kota, paborhatok kamu inang Situa Rospita Manurung, mamongoti pensiun sian ulaon situa di HKBP Tangerang Kota. Di bagasan goar ni de bata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia. Sai di pasu-pasu de batama pakko basio muna nasai laon, bahen sangap di goar ni Tuhata. Amin. Matang yang mahita. Ale Tuhan de bata ama nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate marohanami tuho, ala asini roham na toktong mangaramoti ngulunami sahat tutikyon. Tarlumubi ma di naposomon, naung makobasi gabe situa di huriam HKBP Tangerang Kota. Ima amang situa boner munte, saleleng 20 tahun, dohot inang situa Rospita Manurung, saleleng 21 tahun 2 bulan. Nuaing bongot manasida tu patikian pensiun sian ulaon situa. Sai pasu-pasu ma akapakobasion naung niulahon ni naposomon di huriam. Asa marparbue jala gabe hasangapo di goarmu. Huhut gabe lasniroha di huriam. Dongani jala iring-iring manaposom madalani ari-ari ningoluna. Jala sai pasu-pasu madohot saluhut keluarga. Asa gabe sitidangi Kristus nasida di tanoon. Marhite-hite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Nuaeng di pasahat huriat tama songon tanda kasih manang tada holong tu amang inang na baru ta paborhat pensiun pinasahak ma tudonga perhubas amang para tahun pedahara dohot sekretaris rap dohot hami pasahaton. Uria ni Tuhata, mauliate ma dohonon nami tu senior nami, dohonon sian hami parhalado, huriata, tu amang situa boner munte, tu inang situa Rospita Manurung. Nauk tolha sahatu sadarion,
sahatu purna bakti. Dohonon nami selamat tu amang doho tu inang. Jalhami tong mangido magasat tangiang. Asatake ko kamunang hami junior muna sahatu tikina haduan tu majalo pensiun sian hasituaw. Nangsong ni tangiang nami sehat mamang situa dohot inang situa madalani akariari nalau pasahaton ni tuhatta dope tua katiki nenengro di bertikinon di pasahat huriata ma tanda holong sian huriata las marohamuna majalo butiman. Tapuji matuhatta ala dilihon gogo tu amang situa boner munte dohot inang situa rospita buru manurung sahat di ulahamu tohonam muna sadarion purna bakti pensiun jala lasdo rohani sude akaruas di HKBP Tangerang Kota nang bo di ulahamu tohonam muna sahat di ulahamu tohonam muna sian madok mauliate sude ruas sian pabahenan ima na di patupa marpilia tujulu tadda holong tadda mauliate tuhamu amang situa benar munte dohot inang situa rospita buri manurung las marohamuna majalo holong nasian sude ruas ni HKBP Tangerang Kota di Pakoba Siomuna utima upasakma. Tapuji matuhatta marsite korni parhalado paropuan.
kadainang situa parupuan. Noaing tahu dutima madok hata mewakili sian ruas ni Huriata ima amang Marlen Naibaho Tujolo Madama dungi diuduti utusan sian Parhalado amang situa Marlindong Sihota. Horas madihita salhuna. Mauliate ma di Huriata HKBP Tangerang Kota amang pandita nami doho inang situa na magkubasi ulota pramigota di bagasat tikyon na mga Tuhan pertikian sian utusan ni ruas mandok hata di na pabarahaton situa paciu kita di hita ruas molohlan kami pejongjong disun uli maruhata teh kebetulan kami sian wikser adong doh hatani situa tua na mandok sada silom paganong ina dua silom papuli molohlan au pe na makatahon nang sudi mahita ruas dabotanuli siatu hatate. Jadi songanima mauliate perjolo mauliate ma di amatan na pertua di bata di padongan ina dihita saluhuna terlumobi ma di hamuna amanami situa na penciun dohot ina nami serta binang melohuguari pi hamuna situa rospita manorung sian wiksada dohot situa Boner Munte sian uik 10 dinongani do hamuna songoni leleng na hamu mangula di Huriai sampai boy di ujungi hamuna sahatu na paciun di jalo di jangkon jala di pasu-pasu Tuhan tama ulau munai amang na songoni leleng na hamu mangula di Huriata namangi humuse martua mahamuna amang situa nami na paciun dohot ina nami ala sahatu nasikop ulau muna di Huriai di dongan itu hatta boy sikop hamuna pesiun di bagasan hahimason tapola masohot tamuna rupani alani nasotu begogo alani nomor sahid dohot alani akka abat-abat nasing mauliate ma di tu hatta namangi humuse hupai dihutami nakin manang na hubuto kami molo hasito nito honado. Jadi tetap melekat sampai akhir hayat. Nah hudok di siamang inang paruhaho kamuma junior munai na diwik terlubu ma inang situa manorong na diwik satu atena ajari hamuma na tinggal hamuna diwik tai molo hasitua na lahok doi adros bayu tihu to mahamuna diwik nami terlubu bima di Huriata HKBP Tangerang Kota. Na perpudi hamis yan ruas saluhut ruas madok mauliate matu hamuna amanami inanami na pasiun di nang songoni lilong na hamuna mangula di Huriai nang so boy jalan kami hamuna manang hupasatami hamolation nami tu hamuna marhite tang yang nami marhihipasok mahamuna diha tua muna manguduti akang nguluta payhutihut akapino pramunay anggo akang ilut ni dangi songani namanya manginang alepos roha mang nasungod dia pinamasa diha tua ni daging ta marhihipasok mahamuna manguduti aka nguluta jadi hupasahan tami mawawali tegudang sian ruas ni HKBP Tangerang Kota tu hamuna amang inang na panciun amata di batama nama masu-masu hita saluhukna malutong songoni PJP hatakko na boy tu pasahat amata di batama nama masu-masu hita saluhukna songoni mahatas yak kami songon utusan ruas horas madihita saluhukna muliate Horas madihita damang dohot dainang. Shalom. Parjulu ma tadok mauliate tutuhat debata dina dinoasita mamuji pasangap guarna di begasat tikyon disudi pamuji otta toktong ma di pasu-pasu Tuhani
gabe hasangapon di tuhata jala lasni roha dihita saluhutna. Songoni ma dibuka satikion di paboraturia do siat tonga-tonga ni situa dua na purna bakti. Toktong mata tangyakon damangon dohot dainang di situa tua nasida asa di lehot Tuhan lasni roha dohot dame jala toktong di pargugui di bagasan hatuaon nasida. Songoni manang dihamu inang situa dohot amang situa na purna bakti di bagasan sadarion. Holat tangi yang doa mang, holat tangi yang doinang natarbain hami tu amata debata siad dongam muna parhalado dinamadalani manang makkubasi dope di tonga-tonga ni huriat taon. Toktong do hupangi do hami tu hamuna asa toktong isudia ka parhalado na makkubasi huriatta unang tartuktuk nian jala boy nasida jala boy hami tuna purna bakti muse di bagasan dame dohot las ni roha nasihat Tuhan jala di bagasan ahi pason nasihat Tuhan songon hamuna naum purna bakti di bagasan tikion toktong ma Tuhan tanama pargugiyo kamu di situa dua munaon di situa di tonga-tonga ni keluarga toktong ma lam Tuhan tanamar sangap jala tuhata nama pargogoyo kamuna dumobima inang nyonya situa munte lam dileho Tuhan ma dibuti diurati masahiti sian pamatang inangon asa di situa tua nasidaon boy marsangap Tuhani jala marlasi roha hita lau mamuji pasangap goarni tuhata Tuhatta mana marsangap jala lam marhahi pasom mahamu tuari arinaningro song ni mahata sian hami dongam muna si di nama kubasi huriatta dope di bogasa tikion lam dileho Tuhan mahahi pason las ni roha tuhamuna hami na tinggal dope toktong mabuan hamu di bagasan tangyang muna asa boy marhai pasok kami lau makubasi huriatta jala toktong tuhatta mana marsangap di bagasan ngolutta horas mali hita saluhutna botima lau pasik kopon ulota pinasahak mamangapu tu damang dainang situa napina berhak huriatta pensiun parjoloma amang situa boner munte tungi diuduti inang situa Rospita manurung. Salam. Mulai teman itu hata nang dihita saluhna terlubuhi ma di amang pandita nami putaimer sudi naksongni dengan nami parhalado. Namanangnya kok kami buih kami sampai purna bakti sa sonare dangala di gugun nami. Sudi ala ni tangiang ni ruas ni HKP Tangerang Kota do. Polani do ruan dalok kami. Tupi diberi kabuna kon inata songoni nunga 10 tahun ni. Jadi maklum bahita. Saya marhite-hite dibuka sa sadarion. Boy may nangom marsugut gabi malum siya parsahiton na. Jadi bahama ay lam matua horwa la songoni do. Bahasa bang itu tangiang tu akadamang dainang druas ni HKP Tangerang Kotaon astangnya kok kamuna. Nas gajang umurinangon naksongoni au hita saluhuna. Saya dilihat Tuhan dita kapasarian pasamotan naksong niya kagajang ni umur saluna so ni madono kuta saluna umulihat man oras madi kita manginang mulihat man di Tuhan ta mulihat manang di hita saluna napung mudi bagas joron itu hattaon naparjulu kupasat kami no parsangapi hami amang uluan di Huria HKP Tangerang Kota amang pendeta sabar menulang nau parsangapi hami sudi amang inang full timer dohot nau parsangapi hami amang inang sudi parhalado ni HKBP Tangerang Kota dohot hamu amang inang calon situa HKBP Tangerang Kota dohot disudi amang inang ruas ni Huria do ian nakon nami na bungu di bagas tikion na rak perminggu buta di tikion
Jadi mulai tema di Tuhan ta lancar do acara parpor hatton hami sebagai situa na pensiun di bagasan tikion sudinai alanya sini rohani Tuhan ta di tuhita mulai tema di Tuhan ta. Songonima selama pakubasyoku di Huria HKBP Tangerang Kota selama 21 tahun 2 bulan. Tuhamu amanami full timer amang pendeta resort dot sudi aka dongaku perhalado selama hita makubasi bersama dang tagamon dang adong nahurang lobi nahubahen maradopon hamu aka amang inang baik pesian pakatayoku siapa bahen aku apalah di bagas setikion mangindo maaf au yang sebesar-besarna saya tuhat tama nama dongan hita seluhuna sea-sea mahamuna di akahamu aka dong aku na masih aktif dope di hapar haladoon mudah-mudahan lam tu sukses nama pelayanan muna tu juluan narion masih tangyanga kita kamanginang asa hipas-hipas kita hipas samuna hipas nang hami nang songoni manang di bagasan tikion hupasaha mauliate tu hamuna na tuan nami imanasian seksi lansia nang pasahaton lagu pujian nakin marhite kormuna muliate madi tuhata muliate madi hamuna aka amang inang nunga dilon hamuna waktu muna laho mendukung bakalason dina acara pensiun hami di bagasan tikion salam tu sehat nama hamuna muliate nang di guru nami inang Bible Pro Ratna Buru Sinurat salam hipas-hipas mahamuna tujulan narion nang songoni itu dolong aku aka parhalado ina muliate madi hamuna kainang denggak kian kormona nakin tadado na marsitu tu hamuna lasro hamuna rap dot hame puji Tuhan muliate madi hamuna lam tu kompak nama tong parhalado ina jala di hamu pe akainang na masih aktif dope marhalado lam tu sukses nama pelayanan muna tujuluan narion lam tu kompak nama hamuna nang songoni tu guru nami inang Bibil Proberta boru hutauruk saya lam tu sukses nama inang da hipas-hipas inang jala lam tu sukses nama pelayanan ni inang tujulan naron nang songoni pe nang tuhamuna akaina nami na menyampaikan kor pada saat ini Ina Maria dohot Ina Deborah muliate medehamuna tung maseuli do kormuna nakin lagu pujian tutuhata muliate made tuhata lam semangat mahamuna sudi akamang inang muliate ma songoni manang di hamuna amang inang ruas ni Huria muliate ma hupasa rohanami tu hamuna di panupahion muna tuhami di minggu nasal pun nungaho jalo hami panupahion munai amang inang holan hata muliate do nabe hupasahat siat tuhat tama jalo hamuna balos ni berlipat-lipat gada nang songoni pe tuhuria nong pasahat ton cendramata tuhami muliate mari tuhata salam tu majuna ma pelayanan di Huria HKBP Tangerang Kota muliate ma tu di tuhata songoni ma hata sian hami ala nunga singkat do hubayan amang inang ala nunga tikina jadi sian nama muka nakir satu nama ngunjungi mulutung ado aka pakatayo kuna orang lobi minta maaf bau na sebesar-besarna muliate mari tuhata horas madi hita salhuna muliate ma nunga sipul ulaon pabor hatton pensiun nuaeng tapa ujung ma parmingguata marede mahita ditiki marede jongjong mahita laus mulak ma damang dainang na pensiun marede mahita Oh
tatangyak kumapeleata. Alede bata amanami nadi Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhaseak kami pelianon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami nadi Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma haraja omu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon nadi Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hontu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim. Horas madihita saluhukna ala noksipul minggutta ala keadaan inang nyonya situa munte tujulu mahitaro lao majalang nasida majalang situa na pensiun dohot na makkubasi minggutta sadarion.